Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddeteş-şuhuri indallahi isnâ aşara şehran. Fi kitâbillâhi yevme halaqas-semâvâti vel-arda minhâ arba'atun hurum. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Ahır zamanğa yaqın oldıq er alda. Vaqıt daa da tezleşti. Ömürimiz nasıl tez ketip keçkenini duymay qalamız. Vaqıt sanki qılıç kibi ömrümizden daima bir parça kesip, bizlerni ölümge daa ziyade yaqınlaştıra. Daa yaqında Ramazan ayını ozğarğan edik, amma közümizni açıp qapatqancek bir başqa yıl keldi, yetti. Kene Ramazan ayınıñ habercileri olğan mubarek Recep ve Şaban aylarına kiremiz. İşte bu mubarek aylar qapılarımızğa kelip bizlerge mubarek Ramazan orazası yaqınlaşqanından haber bereler. Olar sanki bizlerni Ramazan orazasına azırlağanları kibi nefislerimizni ve bedenlerimizni maddiy ve maneviy kirlerden temizlememizni isteyler. Nasıl bir farz namaznıñ başında o farzğa azırlıq olsun dep sünnet namazı kelgen olsa, Recep ve Şaban ayları da sanki Ramazan ayına bir azırlıq dep kele. Bunıñ içün er kes Recep ve Şaban aylarında oraza tutıp, özüni Ramazan ayına azırlaması kerektir. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bu aylarnı büs-bütün orazanen keçirmese de, küçü yetkeni qadar orazalı keçire edi. Hazreti Ayşe anamız rivayet etkeni kibi, Peyğamber aleyhissalâtu vesselâm Şaban ayınıñ büyük qısmını orazanen keçire edi. Böyleliknen Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özüni maddiy ve maneviy olaraq Ramazan ayına azırlay edi. Kimerde küçü yetkeni qadar bu aylarnı büs-bütün orazanen keçirmege tırışa edi. Atta sahabiler, ğaliba, bu ayda ara vermeycek, sanki iftar etmeycek qadar Peyğamberimiz oraza tuta edi. Sahabilerni de diqqatını çeke edi ve şaşırta edi bu vaziyet. Çünki oraza şeytannıñ vesvesesine qarşı bir qalqandır, günahlarğa kefarettir, hastalıqlarğa şifadır ve eñ müimi, ahiret içün pek emiyetli bir yatırımdır. Aziz musulmanlar! Allahnıñ dünya ve semalarnı yaratqandan berli aylarnıñ sayısı on ekidir. Ve bu aylar arasında mubarek aylar, künler ve anlar vardır. Yüce Rabbimiz hutbeniñ başında oquğanım ayette şöyle buyura, Doğrusı, aylarnıñ sayısı köklerni ve yerni yaratqan künden berli Allahnıñ kitabında on ekidir. İşte bularnıñ dörtü haram aylardır. İşte bu aylar Zil-Qade, Zil-Hicce, Recep ve Muharrem ayıdır. Bu muqaddes aylar haram aylardır. Yani bu aylarda cenk yapmaq, qan tökmek, zulum yapmaq haramdır. Bu muqaddes aylardan birisi olğan Recep ayına kirmektemiz. Kene de hatırlatqan olayıq, on doquzında, bu ayın on doquzında bizler Recep ayına kiremiz, inşa Allah. Bunıñ içün qardaşlar arasındaki munasebetlerge, aq-uquqqa daa da ziyade riayet eteyik. Çünki yapılğan günahlar bu haram aylarında daa da ağırlaşa. Bu aylarnı zikir, tefekkür ve ilim meclislerinde keçireyik. Çünki böyle meclisler meleklernen çevrelengendir ve anda bulunğan er bir insanğa sevap vardır. Allahnıñ rizası, Onı çoqça añğan kimseler içündir. Bu ayda ve veya bu aylarda daa ziyade dualar etip, Rabbimizge yalvarayıq ve günahlarımıznıñ bağışlanmasını tileyik, çünki O çoq bağışlayıcı ve çoq merhamet eticidir. Teheccüd namazlarına turıp, gecelerni ibadetnen keçireyik, inşallah. Vaqtımıznı Quran oqumaq ve ögrenmek içün masraf eteyik. Ramazan ayında öz küçümizden hatım yapa bileyik, inşallah. İşte, kim bularnı yapıp Ramazanğa özüni azırlasa, Ramazan ayı hayır ve bereketnen keçer. Kim de özüni azırlamasa, onıñ içün Ramazan ayı birden kelir ve ağır körünir. Bunıñ içün dua eteyik, Allahu Taalânıñ da razılığını qazanayıq. Peyğamber Efendimizniñ, aleyhi-salâtu ve-selâmnıñ, yapqan duasını hatırlatmağa isteyim kene de. Efendimiz, aleyhi-salâtu ve-selâm, Recep ayı, üç aylar, işte, başlağanında bir dua ete edi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve belliğna Ramazan. Allahım, Recep ve Şabannı bizler içün mübarek et ve bizlerni Ramazan ayına qavuştur, dep dua ete edi. Öyleyse, Peyğamberimizniñ duasından yola çıqıp, bizler de Allahımızğa yalvarayıq, Allahım, bizlerge Recep ve Şabannı mübarek et ve bizlerni sap-sağlam Ramazan ayına qavuştur. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirin ve't tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bi fadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya İbadallah. İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta ki, Şübesiz Allah. Adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Muhterem cemaatım, namazdan ögne bir ricada bulundılar. Tızıq Anife din qardaşımız pek ağır vaziyette hastahanede yata. Bugün ameliyatı, operatsiyası yapılacaqtır. Cemaatın duasını almaq istediler. Dualarıñızda, inşallah, unutmañız. Bu mübarek aylar ve saatler içerisinde, inşallah, yapqan dualarımız qabuldır. Allahu Teala yapqan dualarıñıznı dergâh-ı izzetinde qabul eylesin.